Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kay bangkaw, tinaglakwan tayo tinateng. Masapol nga inayon mo yornong tati kwartata. Mangibati kamot iti gastusan ta. Gasto ka la gasto. Idulin mo kiday, tapno umadupay ti ornong ta. Kasta kadilatan, no agla ko ta, ibang kuamag. Ay saan ka makaornong no di ka gidulay. Ay sos, adun ti urnong ta iti bangkaw. Ngem awan pa'y naimas amasida. Ha? Kanayon latan abulbulong ti papaunog ta. Ay natuyang, saan ka makaornong no day talagastos ti mom. Agawa ka nga agawa. Kasta unay mo't akirmot ma. Apay adi ka aggunggunay, Inteng. Aldawan, dayta silpon mo tin into na ram. Ay, adala inpos ko. Dayta kat agipupos tar aramidam. Kasanon no adda tao ije barangay hol amakasapul iti tulong mo. Urayan dak masapul da titulong ko. Apay, kasta ti sao ti may sa apagwadan nga agserbay? Naa, Ay, agrubwat kakit din. Tamapan kan ije barangay hall. wunan! Mapanakon. Da. Apay amasuron ka, kat pagrebengamot dayta. Barangay hall manin. Inaldaw langan a barangay hall. Na, numasadot ka amapan ijay barangay hall. Agikat kangarudan akas kapitan. Diyak kayat. Awanan ti honoraryong ko agikata. Kat inkangarudan tapno saan nga honoraryum lang ti urayam. Aggagat kamot Maray, lakon nakman iti sardinas. Nabiit kayo pa naglako iti natengyaw, sardinas ti sidaan yaw. Impadulin nga rod ni badung ko tinaglakwan may. Imbang ko na ti kayat masawan. Wen maray, ay nagkirmot ni badung kaw. Naggagat ngem kirmot mo. Ay adu nga rod ti urnong yaw no kasta. Adamot amaray. Angem di kami pa'y agsidamot iti naimas. Ang mga nuag sakit no kasta mo ti aramidan na. Ay imutan na kati pagbaginan. Jakman amukin ni badung kaw. Anusan na katibulbulungan. Agsida kayo mo't ati karni kan ikan sagpaminsan. Nangina ka no, maray. Sardinas lang, ti maiturod na agatangog. Papanam ka di ating. Mapanak ijay ili, Chief. Si kakaditi nakapila. Ay, sana siya. Ay, awan mo't dito ijay nakapila. Nagdardaras ka, o di itulod kan. Inta nga ro din, Chief. Alangan nga orayak pa ilang tinakapila no awan pay. Una, basol na no, agkapoy-kapawi. Amo na nga iso tinakapila. Di masapa ko mga umay. Ala, inta nga ro din. Tamaladawak iti papanak. Ariglata o. Awan basol ka, no awan pa dyan nakapila. Kasla kumaamin kan kati tricycle driver amasapa, Chief. Ay, masadot daman nga tan na masapa dagiti kakadwa. Mapan ka ka din ijay bangkag, adi ka pa'y nangan. Umayak tumangan, intonal daw. Umayak tumangan ko nam, ngam di kan tuman umayaw. Aldaway, inakiday. Sayang ti maramida, no agtong-tong-tong tapay laeng. Ay, si kaki di mo't. Sobra tigagat mo. Ngam kasta unay mo't akirmot mo. Sang ka ipagamday takirmay? Adda ka di urnong ta iti bangkaw? No saan ko nga ipaibangkoking ka? Adangag pa'y sornong ta. Ngam di tapay mo't makaraman iti naimas asidaon. Ay, liklikam ki di ti aggastaw. Si kamat gaya paray. Anyala unay ti pakakumikumam, tadi ka pa'y makita nga agpasyaray. Asase kaswag lagi ti mulak paray. Ganda niyak manin agapay. Ay, intamang kidi pasyaran ti sigud akaadalan ta. Agpasyar ta sagpabinsan. Ay, si kalangan paray. Saan ko amasangaw? Madaramiday. Asus, ikamat ti bagim iti break aparay. Di ka pa'y pulos agi na namay. Awan paray. No agtugawak, awan sumrek akita. May metag trabaho. Tador urayan apakairanudan. Ay, esos, ay nalabas ti kasta paray. Mga nagsakit ka. Adayo ti sakit kanyak paray. Akas makita may. Nagsalon ata. Ay, di ka nga rin sumurot.
Ay, isa pa kasangsangpet ka now. Di kaadalan ta naggapo ija abroad. Oh. Inton maminsanan, paray. Si Kalatan. Nakitakmot ni Kapitan ang naglugan iti tricycle, maray. Papanan na ka, day. Adda kanu kaadalan da ang mapan na bisitaan. Kasangsangpet na kanu ang naggapo ija abroad. Ay, mapan nga rod makisarabo. Ano kasta? Jak ambo no adda masarabo na, maray. Kumusta kaya, kukumaray? Nay, Marituyang, anya ka diti pakakumikuman ni Badong mo, tasaan asim murot ka ni Inteng? Anya pa'y ngay, no di dagiti patpat na amula na. Nay, apay akasta ti sao, Marituyang. Kasla kasuron mo, Saan mo kide, maray? Uray saan ngaminon amangan, nulaki di ta makita na dagiti mula na. Kasano ngay, nagsaka? Ay, mading agpaiso no baybay anti salon at gapo iti trabaho. Inawis na kamot gayam ni Kapitan nga agpasyar. Apay adi ka na pan. Tak-tak lang, dayta. Diyan manin pagplitik amapan. Gastos lang. Kumano itid dati pagplitik. Na, naglaing ka nga agpailibray. Ngam di mo pa'y kayat agparanaw. Apay, tinultulungan da kaya dagita nagtrabaho iti bangkag kaw. Tapno'y paranod kaw. Naglalaingan dan ngay. Ngam madimay tinakaro nga imot badawng. Saan aki na imot ti agimpain? Ngam no imutam ti padam ataaw. Imutan da kan tumot. Uray, ta saan ka dumawdawat kadakwada. Kukwada ti kukwada. Ta kukwak met ti kukwak. Enton kwan, pinanaganan da ka iti uwak. Nakaluto kayo kaday, nantay. Mabisina kaon. Mabisin? Saan ka di nagpasada ka? Di ka di nagmerienda ijay ilay. Nagmerindaak. Ngam inna po yung masida ti sa pulang. Urayan talaangan ni uncle mo, sakbay amangan tayo. Umuna ako na mga nantay. Mabisina kaon. Ay, amamukan, kwarog. Ibagam nga umunakan, tapilyam tuman aminen asagpaw ti dinengdeng. Napanan ngamin na yan ni Uncle. Ay, anya pa'y ngay. Ada, ije barangay hall. 5 ba sa kijay? Ngamawan mo ti jay ni Uncle. Napanan na nga rod ngay. Unak adumagas ka ije barangay hall, tada ipaaramid ka. Apay adi ka di magas. Kunamot ngamin nga da iparamid, Mau. Na. Ay, no imbagak siguro nga da makan, dinardaras mo ti imay. Kunam itay adim magas ka ije barangay hall. Ngam awan ni uncle mo. Ay, ulbod ka, kwarog. Kung kunaglaing day diyan day, tapno umuna kamangan. Inkagaon ba nang, tamabisin akon. Ay, anyat inlutom masida? Dinengdeng asinagpawak iti tinuno alamos. Ano kayat yo? Manggalip tayo pa iti kamates. Day taman. Ay sus, ay mabsugak manin. Daytoy laka di kamates ti pagsangwanta, badawng. Anya pa lang ti kayat mo aya. Tinaskain kitadda. Nuawan, isua, agbirok ka. Kastalatan, dita ka dimot agsida iti naimas. An-anwom nga iti kwartam. Pati aso ta, nakakutkutungan. Tawan pa'y mabatbati nga itagtakan da. Ay, magandang tumit ano adda. Agam nuawan, ay kitaganos da. Nalabos ka mo. Pati tarakan ta, agbisinda gapu iti kinakirmut mo. Adalaki di basit akanenda, ayusain, mabalinain, tasandamot nga gububra. Oray sanda nga gubra, tatarakan ka nga rod ida. Diyak pa agsida itinaimas. Dagitan tulaki asaw. Ay, naglalayngan dan ngay. Hey, saan ka mauawatan? Nagalas ti ugalim. Ti sadot, ti maditi ugali na. Nang runa no sadot lang arudain, sarawit pay, mangirarit pay, ay nagalas. Awan ka di kadwam nga agpaspasada. Masadot na siguro ang agpasada. Tasanda moten ang makipilpila.
Apay ka day, kagawad. Si kagarod at inagasat. Tas si ka tinagagad. Adon sa ti pasahero ita. Ay, nga raw, kagawad. Iso nga oray di da nagpasada. Tapno ko kami na pasahiraw. Adon nga rodan ti ornong baw. Damat basait. Nagninamot ngamin ti gasolina ita. Oray at ang iminamot ti plete. Sa bagay. Kunam amapan kay bangkag. Intugaw mo ditan. Ay, maulawak mo tinto yan. Apay nga. Ay sos, amangan mo't no adan sakit mo. Apay nga agulaw ka ngay. Ay, may kat siguro no ituro ko pa eh. No saan latta maikat ti ulaw mo. Masapol nga ipankan iti doktor. Nungay nang ina ti bayadan iti doktor. Nang ina pa iti agas. Na, kasanungay no maidalit ka. Saan ka kadilata amapan iti doktor? Ay, kailala ti kwarta. Numapan lang iti agas. Ay sos, oray magastos ti kwartam no maagasan ka laki day. No kailalaam ti kwartam, matay ka asimumulaga. Kay jakbat makit-kita ni paribadong arom-rumwaray. Ay makumikom siguro ijabangkag na. Ang mumutan ni paribadong, sobra ti kinagagat na. Agam jakbat nakita ijibangkag na idinapan ko inwayway tinwang kao. Ne. Nap. Anya ka dito luto mamasida. At daya sangput mo nga ilutok. Apay asyak ti mangala iti iluto mamasida. Kit naggapuwak nga ron iti bangkag. Nangala ka kuman itinataang wano bolbolong ije bangkag. Ang mumut anapanak naglaba. Ayun na yan. Nabanbanog ti tawa naggapo iti bangkag. Awan pa'y naluto asidain, Mike. Hingga gumatang iti sardinas, iti tersina ni kagawad ko anan. Mangtad ka nga ron iti paggatang ko Ha? Apay, awan lakit na iduldulin mo mitay. Awanan tayo nalam nga inggatang iti arak. Ayun na yan. Nalipatam samot ang nagiinom kayo kadakwarog. Uray la nagpadpadanum ka iti tugaw mau. Ha? Naglablaba ka di na oras. Tapati dagiti ulos, ket inramraman mo a pinadanuman. Day, si kamit usep. Papanam ka, day. Awan tata. Napan ko lakinita ginuang ko iti turod. Pangururayan ta iti panagpapalinaw. Ingka man umutang iti arak ken ni kagawad ko anak. Ta uminom taman iti balay. Ipalista nga rugkang ka. Di na ngamin pautangan ni kagawan. Ta adu mati utang kaw. Kay ali ipalistam kanya. Ang matidog sa matilista mo tata. Ay, saan ko nga amaw? Ta saan ko pa akinita? Padasag ano mang tide. Wala, ingka nga ruday. Adda pulutan tayo di balay. Oh? Tinuno alamais. Ay, mayat ano da tinuno alamais. Sige, mapana kaon, tatabadaw. Kapanam, Usep. Mayat tawid-dawid mo magmagna. Ay, inakano umutang iti arak ka ni kagawan, Chep. At nakano pulutan kahit iji balay da tatabadaw nga tinuno alamais. Ay, urayan ka dito idalan Umayak mo't makainaw. Ay, no kaya ni kagawan at agpautang. Mala, mapankalatan. Barang ikan naka iti arak. Taginom tayo man iti balay da tatabadaw. Imbag ano mang tad ni kagawad ka, da utang ko ijay. Ingkalat tapadasan na. Lamlam yung ngamin. Sige, urayan na nga ro, Chip. Kagawad, umutang man iti arak kung na ni tataba daw. Anya, bigbigat? Umutang ka manan iti arak. Awan pa'y buwi naman, ok. Isoadyak pa'y kaya tiyag pautang. Ay, kastaya. Inton adda buwi na manaw, kagawad. Mabalinan ti umutang? Ay, atidog ti listaan ni Kabadong. Agbayad pa'y nga umuna. Sakbay apautang ak manan. Isya ko na ti listam, kagawad. Atidog mo't lang ti listam ditoy. Anya nga iti pagsakadak no panay kayo utang. Ningay, Chip. Atidog ay ti listaan na ditoy. May samot ay jay. Ay. Adon ti utang na. Ay, sunsamot asaan nga umay dito. Nakamisuot mo't ni Usep api manaw. Apay ka day, maray. Kasano kat bigbigat, umutang kano iti arak. Atidog ti listaan da iti arak. Ay, anya launay day tanga arak, aya. Pautangam ka day, no saan nga arak ti utangan na? Uray anya di tan ti utangan da, tamainayon manan iti utang da.
Ay, agbayad na pa'y nga umuna. Ang no siya, awan sapay mo't utang ko, Maray. Mabalin ka di ti umutang. Anya, awan pa'y buwi na manok, umutang ka manan. Ay, ala ka din, Maray. Taawan beton ti utang ko ken ka. Itaak lang manen nga umutang. Urayan tapay mo't nga dabuwi na manok, sakbay apautangan ka. Ay, apay, mamati ka di iti at-ateng, ano umutang ti umuna, utang mo't nga agsasarunaw. Jak ammo no naira na laeng. Ngam kasta ngamin ti mapaspasamak, Maray. Ayan na ngay tay inutang mo nga arak, kusep. Sana mang tin ni kagawad ta, ditugan o listahan niya o panay arak, tata. Yung kayo umutang ka ni Kwarugin dito sa Bali at Tersina. Intalangan ni Jay balay ikaw. Intalangan tayo indulin ko ang kwarta kay Jay. Ha? Gumatang talangan. Saan nga dyan ni Mari Kwanang ti paggatangan yaw? Kung guna na mo't tapay nga saan nga agpautang. Jak mo't kaya't ama pa ni Jay Tersina na ata, dapay utang ko Jay. Singirin naklakit day. Ang damat utang mau ka ni kagawad, Chip. Win nga raw. Ay, Iso adyak kaya ti mapa ni Jay. isumilagay, mali na kaya tagpautang amin tayaw. Nakautang. Awang ka no, pagsakada na. Haw? Saan na Bali at agbayad ak tumay no danawadwad ak kwarta. Awang ngaming kwarta. Ay, may kadigim matang da paribadong iti arak dito. Saan mo't, Kapitan? Apay kaday. Na, madamat siya tayo jarubayan da. Ginatang da nga tatin inumanda, wano inutang da. Ay, inkadamagan na ano, ginatang daw no saan. Day taka tinakdamdamaganan. Umay da umut-utang itay, gamsaan ko ida nga ilikan. Na, apay ngay. Maibusan at ilakok nga awan koleksyon ko no pasig nga utang. Ay, ada ka di utang ko kan ka, kagawad. Agbayad ka kaday, Kapitan. Ado nga minti imutang, adi damot agbayad. Bala, kwenta ti utang ka, ta bayad ako. Kasi kamit. Nagyamanak. Adamot lang agbayad. Ay, salidong may diway. Nga may natakan tamon, Chip. Apay yaman lamay may natakan tam. Kastoy ati agkanta. Sige. Planting rice is never ban. Sapay ko tama kaasawan. Daytoy dwa anabakan. Tapno anda pakidayaan. Dakwaraw kan kusip. Agpadada aloko-loko. Sana mo naluko-luko. Ayan. Sana kasta ti kumansyawn. Dingyam ti kanta ka. O naranyag abulan pakpakbong Yay. pakpakbong ingkaman silawan pakpakbong si dalan ni Kwarog akatarak yan pakpakbong tayo na masarakan babae akapintasan oha Nagmayaday. Ang mga nusan nakapintasan, pagturungan. sa dino ko mangay Ije ayan dagiti katatauan na. ha Winusan. Ije ayan dagiti mangmangkay. Itaypay nga agningiwat da ije balayo, Maray. Ay na Maray, isungarod api manawak tamarengrengak. Di dapay nangal daw, tadyay mo't arak ti sangsangwenda. Nanganak ngagmay-may saak. Kat nuuray ni Kwarog, saan nga imay nangal daw? Arak ti nangal dawan da. At damat kat intuno da alam mo sa apulutan da. Ay, no, apay mo't at agbarbartok ti aramiden da. Di da kaya ti mangan itin na po'y, no madamada nga inom iti arak. Ay, sanda nga ron ngagpakaturog. Maturog ako ngam kumanatawa da mo. Anya nga itikat katawaan da. Awan lat di da madakdakamat. Enton kwan agkakatawa da. Ay, nabarbartok da siguron Maray. Ay namaray, agpapadadan, adida maimulagat ti matadag apoy ti bartek da. Agdudungsada iti labisaan.
Kaslad alam manok nga agkukurot nga agdudor ko. Ay, nakarindapak, mate. Kanya nga dati oras na. At sa mo't kabailanan ti mapanmang ipalinong itinwag ko. Ulay siya. Nabarta ka? Ay na, ano? Hey, nabilag sa mo tintinuan ka. Ninyat oras na ya. Ay, sus, apay pa nagpapalino nga. Ay, Ay, sapay na pudo tayo. Ang mga nun nabilagin tinwang. Ay, sus. hey, hintay yung nagipalinaw. Ah, Ay, impalinong siguro ni Tuyang kon tinwang may. Ay, awan matibo awan kung agipalinaw. Kapilitan na siya kaon. Ang nabarta ka pa may. oras siya. Nabarda ka ba? Eh? Awang mo may baw nagpalinaw. Tani, ay sus, aldawsan. Ay, iridap tayo pa'y basay. Mapandayon to kitain tinwang tayaw, no makaring tayaw. Apay adisim magpet di kwaraw. Kuna ni Marituyang anabartek kano ije balay da pari badog. Ay, arak man ang tisinanguda kunakon. Imbag no napan na impalinaw, uno inwayway tinwang na. Ay anyat amok ngay. Dimot nga rod si Mangpet. Eh, isungsong to, ba't ni pare badong agbartak da? Ay, Ay laklakayan nga rod. Imbes nga anawaan na ida. Isubat ti number 1 ang mga awis kadakwada. ay, bagbagak to ni kwaraw, tasaan ngagbarbartak akanayon. Wen, masapol akanayon apalagipan, bareng dumngeg. Awan ka di pa ni kwaraw. Nay, awan pa'y mat. Ay, Ay, na. apay akas tati itsuram. Luko na dya kwaraw, tabi na ibayaan na tinwang na. Ay, nabilagan. Ha? Ay, kasanong tinwang na ngay. Ay, naungkilin na. Na, Ay, mapanak pa ijay, tayo nakibaga ka ni kwaraw. ay sayang pa'y tinwang. Nabilag po iti kinabartak ti akinwang. Malangarod, inak ijay ang da pare badong. Sige, inteng. Agnakamot siguro itan ni Kwarog. No maamwan na anatay jay nuang naga po iti kinabartak na. Ay, nakamay kamot paray. Itapay, tanay busin ti ara. Ay, kwaraw, amom ka di aga po iti kinabartak mo, kat naliwayam tinwang mo. Awa din, nabilagan, naungkilin na. Anya, anya oras na yan kay. Inakpaipalinong ko ma. Anyat oras sa sasawam. Panagwawaywayan ngam di mo mo't impalinong itay bigat. Awanin na. Nagsatan iti ang tinwang mo. Anya, awan ang tinuang gawang kain. Anya pa'y nga tinamnamaam. Nagpudot ti panawon na. Ay, Awanin. Siyat mo ti inaramid mo. Anya nga ita. Ginuang kumait, impalinong siguro ni Tuyang kumutay paray. Ay na. ay, Nangag ko ti saritaan da kadabanang itay. Nga impalinong mo kano pare. Ha? Ay, saan ko mga impalpalinong paray? Ha? Nusan mo ang palinaw? Ay, ingka kitain. Ang mga nung nagsat mo ti angas nan. Anya! Ay, hunay ka ba't Tuyang? Di ka lakit impalinong matinwang tan. Awanan ti kakaiso na pag-ararato. Ay nabadong di nakpabasulan. Tiam mo kat impalinong mo sakbay ang nagiinom kayaw. Abay, di mo ka din nakita na sapa kami ang nagiinaw. No imbagam kuma, adi mo pa impalinaw, dimpalinong kukuma. Tay tantumot sinalbag nga arak, ha, surun kaw. Awanan ti pag-arado. Sayang pa'y tinwang. No saan aga po itiday ta sinalbag nga arak, at dapay kuma tinuang ta. Sikan taon ti pag-arado. Sika ti ipakaw amang iguyod iti arataw. Anya? Ay, sigamot Tuyang. Pagbalin ng nakidin ano ah. Una, tano saan aga po iti kinalaing mong agbartag, saan kumaan na bilag tinuang salbag ka. Ay, Wayne, saan yun na maulay? Anya ngay ita, Kwarog. Gapo iti bartak mo. Awanan jay nuang mo. awan nga rodan tay. Kunak no sana ka mabartak. Kunak no may palinong ko tinuang sakbaya pumudaw. Ngam nabartak ka kamay. Sakmatan na ipalinaw. Kat, naamiris mo ti pagdaksan ti arak. Wanan tay.
Maliwayak ti trabaho, kapoy ti arak. Ay, sipod pay. Talaga nga awan na saya at nga itden, tinalabos, apan naginom iti arak. Sana kung nagbarbarta kantay. Nasaya at mag. Pag saya at amutlaang nutong palem dayta nga imbagap. Wanantay. Awanan ginwang ko, Chip. Nagsatan iti angos, iti nabilag. Raisak nga raw. Kapoy ti bartak tayaw. Naliwayan tayo ngayon palinong dagitinwang tayaw. Adan to pa inwang ka. Diyak to nagbarbartag tapno saan amabaybayan. Raisak mo ta. Saanak mo ta nagbartak. Tapno saan na maliwayan tinwang. Sayang tinwang tayo kada tatabataw. Una, agparikot tayo, no nya ti pagarado tayo. Ay, ala. Ikagumahan tayo manin ti makaurnaw. Tapno makagatang tayo manin iti tinwang. Imbis nga igatang iti arak. Urnungan kiti nga igatang iti tinwang. Ay natatabadong Kuarog ken Osep. Idyan tinalabas a panaginom iti ara. Tawan ti ipay na anasaya at iti diyan. Ala sigay. Dinan tinagipusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan. Angkay, buluda kun ajay nangina sapatos mau. Apay mo rin buludan? Padasak mamatag sapatos iti nangina. Kuha. Saan mo abagay nga sapatos iti nangina? Bagay kaw, inakalaay. Ay, sus! Ay, Kuwaro, isublip ati akos Unang kail, ipasikat ko lang kadag iti padak at tricycle driver. Anay, isakak, apay mo. Ay, kwa. Jak nakita. Nabadakak gayam ti sakam. Kunak no bataw. Sakak day ta, Chip. Ah, Apay mo ta, binadda ka latan. Anay ko. kita kami na to'y sapatos kaw. Nagngina day tao eh. Daytan sa mo di agun unay na magna ka, Chip. At dakas to'y sapatos mo. Ay, nangina ko naman. Diyak kabalan ti gumatang itinangina sa pataws. Sige, ditakan. Ha? Tainak man ipasikat ka dagiti daduma tricycle driver. Badda ka mo't ati saksaka da. Tapno aganay damay takas kanya. Ay badong, apay ngay aday talaang mat sapatos mo tilinabaam ket naga daw tilalabaam. Apay ko mapaglabain na ngay. Kit si kamay ti paralaba. Kalpasan ang malabaam da ita sapatos mo. Anya ngay ti sumarunong aramidam. Ay kat inak ibilag Anya pa'y kumangay. Day talaang taramidam. Saan na ka mapaglaba tuyang? Trabaho ay ti lalaki ti aglaba. Daytoy lang sapatos ko tilinabaak. Nangina sapatos daytoy tapnamaw. Kabayatan nga ururayag ang mamagaan di imbilag ko sapatos ka. Iturog ko mampay biyay dito at duga-tugaw. Bayam ni tuyang aglaba may sana. Kakaisuna nagmayat ti matulog no kastoy nga oras. Kagapgapumat ni Kuarog dito'y tersinak. Anya man ang imay na inaramid nga dito tersinam kagawad. Saan ba't nga imay gimatang? Imay na lang impasikat yan nangina kano a sapatos na. Ha? Kastamo ni Chip. Naglay nga gipasikat. Ho? Adapay gumatgatang a binaddekan na tisaka na. Kasta ti naramid na ija paradaan kanya. Ure lang naganaan na Ay, pasikat gayam day jay ataaw. Kuwain. Pasikat. Ngim saan nan sa ako ko di sapatos. Akin ko kwangay. Ninsa mo kapitan. Binulod na laang. Ay,
Kukwagayam ni Kapitan Dayjay a sapatos. Kagawan, mabit lang. Anya di makitkitak apo raw. Puraw, ayan na. Di man Ay, inak man kita no bilit po no bato. Tuyang, ayan na dyan sapatos ka. Na, apay adamagam kanya kat kalablabam laeng itay. Uwin nga raw, kitawan mo ito ni Jerwar. Kita ije nang ikabilam. Awan nga raw. Kahit saan mo adamagan kanya ka. Pang biro ka nga eh. Sa pinangina na dyan sapatos ka. Anay ko, anay ka. Hindi mo ba't nakantisakak? Anay. Balis lang, Chip. At damat ng sapatos mo. Nangina day tao. Oh. Jak mamatay, anang ina day ta. Nangina nga raw. Pili na. Ita, at ang sapatos ta. Oh. Anya ko mapampanunutom mo, Chip. Itagarma. Agaran! Ay, bunsa! Kaya't ko na ita. Sa dinong iti pagarmanta. Ijay ili tado tinapipinta sa babalasang ijay. May met sa ijibugyas, Chip. Ha? Ngam sige, padasan ta pa iji ilay. Napananangay. Awan mo ito dyan sapatos ka. Paray! Parang may hinahanap ka, Haywan paray. Yung bilag ko man na sapatos ka. Awan mo dito yan. Mga no intarete manok, uno da nangala. Naturo ka nga main. Kit isojak na bantayan. Ha? At dan sa ngagpaiso na ngala paray. Ay. Nangina nga minda dyan sapatos ko kahit. Ay, sapay umay ka kumaawisin, ta mapanta ijay ili. Apayaya paray. Kanya taramidan ta nga dyan ilay. Inta ag happy-happy Ha? Haginom tayo dyan paray. Oo! Mag-chicks pa tayo kung kayat mo. Ay, nagmayatin no kasta paray. Angam. Kung namot mapukpukaw dyan sapatos mo. Ay, yun nga rin paray. Kasanungatan ngay. Ura sakto pa'y katawan dyan sapatos ka. Ta binulod ni Kwarog nga paspasikat na kanaw. Di na pa insubsubli. Alangan mo nga chinilas talatan, amapan. Kababain Kapitan, agchinilas, iti adagalot na. Yan to nga, iti maibaga iti makakita kanyak. Ay, kit sigurado akatawaan da ka, paray. Ura si kamit pare. Saan na mabalin nga agchinilas ka? Pangkis pa'y ba't ti chinilas mo? Win nga raw. Ay, sino nga tayo ang amin tinangala di sapatos ka? Ada nangala, iti sapatos mo? Ay, sigurado nga da, paray. Ay, imbilag ko lang ita pagbait. Awanay! Awan kanu ni Kwarog, di ta paradaan da. Apay napanan namanin. Kano kasapula kon jay shoes ko. Ay, nagpaili da kano. Kadwa na jay tanod abarkada na. Ay, unay mutin. Sakti na awanan iti sapatos. Apay ngamin ayat ay pampabulod mo ti sapatos mo. Napanangarod innala. Ita, agrekla-reklamo ka. Sapay adda ko mapapanan bikan ni paribadong ka. Nay. Sa dino ti papananyaw, taapay amasapol nga agsapatos kayaw. Mapukpukaw jay sapatos ni Badungkaw maray. Nay, asino nga'y mat kumati mga ala iti sapatos na. Imbilag na lang, nagpukawan. Ay sos, adda agal ala diti barangay tayo no kasta. Narigatan ti basta agibilag di tarwar. Naskan amaidanon da ito'y kini kapitan. Ala, bayam, tasyak ti mangidanon kan ni kapitan. Ibagam amapukpukaw jay nangina a sapatos ni Badungkaw. Masapol ka di nga ibagak ang nangina a sapatos? Kitwan na. Saan ngamin basta-basta dayday a sapatos ni Badungkaw maray? Awanan di plano tang agpaili, paray. Talaga nga awanan. Tawan mo ni Kwarog ang mangisubli iti sapatos ko. Kinawan mo ito yung sapatos ka. Talaga tinakaw dansan, paray. Binirok mo. Talagang wala. Uy, paray, awan na talaga. Tinakaw da nga ruden, ajay shoes mo. Dagtatakaw iti sapatos, ito lugar tayo, paray. Ay, andamot dagitan. Nagado atakawan da. Jay pala sapatos mo, may. Uy nga raw,
Nangina ngamin pare da dyan sapatos ka. Ay, nangina. Ay, sus. Sapay makakankanta ko ni J. Video kay. Ay, mamuwak lang no asino tinangala dyan sapatos ko. Makita na. Chip, saan ta nga agaw-awi dahin? Tapayasan. Kat nakaaram tamatayin. Una, di tamo napasungbat dagiti inaram ta. Sungbatan datayin to nagsublita. Nakasapatos ta ngamin itinangina kay. Mala. Gawit ang arudayin. Ta isublik da ito'y sapatos ko kini Uncle Gaw. Isublimot da ito sapatos mau. Asino gamtin ang bulutam? Nang buludan na sasawam may. Kukuha da ito, Chip. Ako'y agbubuludap. Kukuham da ita. Kawan. Ha? Kat nawan sapatos mo ide. Tawan ni gatang mau. Ah? Ay, biglang adanat nag-ijay langit a kwarta. Ha? Oh. Kukuham gam da ita sapatos. Nimbag ka pa ita daing gatang mau. Ay, usarek tumanan inton sumarono nga umay taagaram, Chip. Ay, nas ka na di makita ni Uncle Gaw. Ay, kwarag. Ilam mga samay na Uncle Mau. Ah, ay, saan? Apay ko mga ilang mga ngay. At agsirip-sirip ka mo dito inalatan da. Ay, kitkitag lang. No, adan Uncle di tabalay da. Aday di barangay hall. Ayos nga rin kasta. Agistambayak pa iti paradaan may. Ay, aguri ka man. Sapatos ng samay da tayong suot, Mau. Ah, ay, kwa. Saan mo ta? Sapatos ko na itaw. Sapatos na. Imbaganakan ka. Kinururayan na ka. Takasapulan na dahil sapatos na. Kasta ka day. Wayne, mapang kami ko mag-video kay ilay. Ang gaputawan sapatos nga usarin na. Saan kami na natuloy? Ah, dagayang plano yung agbidyo kay Jay Ilay. Kitwin, mate. Mapan kami pa'y kumag-chicks Ha? saan kami na natuloy? Taday tangarod sapatos na nga daking ka. Inak nga rin isublin ni Jay Balayda. Kababain mat kinyangkay. Apay, kwarog. Umay ko isublin na ito'y sapatos ni Uncle Kaw, antay. Ay, nasaya at met. Taidi pa ilan na minsan nga aldaw apad padaanan na. Win nga raod. Isumot ibagbagan ni tata ba daw? Hanggang plano dagayam ti agpailig ni tata ba daw? Kasta aya. Mabanda ka no agbidyo kay. Kanada pa imbaga ni tata ba daw nga plano da? Nay, anya dayta a plano da. Mabanda ka no agchecks. Anya. Iso nga umay ko ni subli da ito'y sapatos na. Tapno matuloy ti plano da. Addagayang plano da akasta, Pakibagam to kinyang ka. Ngayon subli ko da ito'y sapatos na. Mabalindan ton ti agpaili kini tata ba daw? Nagmayatan ti plano dagita nga agkumpare. Awan mo ila pasahero sain. Aldawan. Kusek, uray kan sa may pasaheros na. Ay, uwin tatabadaw. Ay, aglugan ka kaday. Sikati buinamanaw no aglugan ka. Saan ang aglugan? Nakitak na itasuot mo sapatos. Iso ngay nasitgan ka. Ha? Iso da ita, sa pulag ka sapatos ka. Aha, agbibigbig kami tatabadaw. Kinukukwa da ito'y. Kukwak da ita. Kukwa kunak tumagang kanay. Ginatang ko da ito itinakangin-ngina. Kaya't mo, apanagnagak, akukwak da ita. Alamang raw. Panagam ako kwam. Kitam, da ita dapan na. Apay, mate. Basta kitam. Apay nga tayo. Adam nakasurat. Wayne, badong ditakin kanawan. Kaya ditamad makin kanigay, kaburlisan. Ha? Kaya't nasa wine, kukwak da ita. Ay, adam gayam nagan na. Isubay. Ay, Kukwak da ita. Alay, katam. Isublim ka niya. Ay, uwinay. Nyapay ngay. Adam gayam nagan na. Ay, nagloko kan. Taagala ka, iti saan mo akukwa. Nakino nakita, gayam ang nakabilag, di nalakaon. Ay, itarum kan sa. Ay, tataba daw, saan mo ta? Di nang idardaraw. Diyak kaya't ti mabitay. Nasaya tayo main sublin ni Kwarog ti sapatos ka. Ay, adan usarak. Kat, apay nga usaram, maluman Ipadpadas ko
Anya ti ar-aramidan ni pari badong ijarwar? Ha? Ayan na. Dayjay ni nakatakder ijarwar akas laur-urayan na ka. Saan mo ta? Apay kumangay nga urayan nak. Oh, Nakasukat mat, ka nakasapatos pa'y. Addan sa mat plan-planuan nyo apapanan, inteng. ay kwa awan. Na. Nagkunakan ka. Ay, naisuot ko madan to'y nangina sapatos ka. Maham. Saan amabalen arumwar ka? Apay saan? Di ta akla ko maarubayan. Ay, amu ko, ti plano yo kan ni kumparim abadong. Ha? Mapan kayo ag video okay, jay ilay. Ay, awan plano mi akas tabanang. Mapan kayo kanupay gayam ag checks. Kat na, Aga sumanday ta plano yo. Mura ka. Sino mo tinag ko na? Ni Kwarog. Na, Ita, ay, aglibak ka pailaan. kwa. Ay, saan ka makalusot, inteng? Iso nga inakpagawidan ni Pari Badong. Naskan amapan natulungan ni Tuyang nga agpakan ka nagiti dingwenda. Saan kat amapan kayo ag video kay kan ag checks ijay ilay. Agyaman ak maribanang, tainabog mo ni Badong ko, idi adda ijay balayo, idi kalman. Tapay, mare. Nalapdan ti plano dakin ni Kapitan ngagpailay. Ay, wen, mare. Talaga alinapdak ti plano da. Pinagawid mo ka na, kunana. Wen tamapanda ka gayam ag checks. Ha? Nasaya at dayjay, ngay naramid mo, maray. Angkal, mapanak agaram. Umay kumanan buluden ti sapatos mau. Ay, buludan manan, ti sapatos ko. Ay, saanan? Di mo amot ti agisubli. Isublik mo't ladagaws. Apaman amaram ko tay kursunada kabalasang ijay ilay. Arem. Saan nga ron mabalin a buludem? Sige lang, Kwarog. Ah. Bulodam ti sapatos ni Uncle mo. Agyaman na kantay. Ay, jacket nga pabulod na. Ay ipabulod mon, inteng. Tadi mo mutla usaran. Apay, ti kunam, makapan kayo ijay ilikan ni kumparim abadong ngag checks. Ay, Jack, itulok. Ay, inak nga raw din alaan ti sapatos, antay. Ay, saan? Ay, wen, Kwarog, alaamon. Linabaak pa yan palakan ka. Uray, di mo pa ikit din isubsobli, Ay na, Kapitan! Unay kayon ayakin ni Tata Badong. Taag chicks kayo pa'y lang amin. Lalakay kayon. Agbalbaliw kayo kit din. Ala sige! Dinan tinagdipusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Furchi Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.